bengcothoza behamba nabelungu batshatyalaliswa ke apha abo bantu sikhondoza kamathambo abo bantu siwashukumisa namhlanje sithi mayazi imiphefumlo yabo ukuba abalibalekanga somane sisithi rhoqo sibakhumbule sithi mabethusi mabele ukwenzela uba zonke into esizenza kulunge. Ngalombongo xa kubonakala sitshile inzulu yemfihlakalo sikhumbuzana ngemini kanye yomonakalo apho kwabona ukurhuluwa zimbumbulu sibetha hlale kunina edlulisele nasentsanini xa sigxila lubanzi sisiganeka sithile esi kumqolombo othile kumhlaba kankosi uMdlambe ondlebe ezikhanya ilanga babefundisa apha berhogola ukuchapazela igazi lomntu onebalela imnyama yona ithi imbali sebezofuna ntoni kulo mqoba khona ukuze bakhuseleke bafihlakale kwinto zonke noxa amadoda asezifazweni ukanti abanenywele ziyephephu uthe kanti balele eqhingeni babonile beva base bangena endimeni kulo mqoloba bangqwele rhawe nantombi banamzali sanobomvu ngokwenza nje hayi ngumphiyozo into kunayo sisikhumbuzo sisithi asikayibali lo moya imoya ndini ehlambulukileyo imoya ndini engenatyala imoya ndinanana ephila mandulo xeshikweli kongamela abantu abamhlophe kumhlaziwele ngokwenza njena nam ndakuthanda ukunikela kule mbongi iphose kuphosayo ngoba ukuvuya kwam asikayilibali lo mimoya waphepheza umhlengete lanukela ivumba lenqobo siyibambe esinqeni kaloku kwaxhula moya wumbuku nokusazisa akwasika mfesane kumangabangaba ndinamhlophe asuka sithela magorhe xa lihambelanga konje sithe sawuqonda umzila befile nje basathetha kunanike ukulibala iindlebe zisiva ikhwelo lakwamoya lisatyelwe inene intili sithe sayibona khumbulani ke ngoko magorho obulingisa nilihlumelo liphilile nakhonjwa mngamnwe wembali esulinyembezi zemidaka entsundu kakade silala zingenathemba sade sathi umthandazo umfuziselo kufa ezokuqala zidlule jojani izinkonjani ugqatso lokufezwa sithi kweza nkalo zikamakhanda inkuleko sayifumana ngoko kunani siguqula intsindiso siyenza ubudenge kwakuba kududa amawele kufa abahlolokazi kunani nentenekwane neenkokheli zangomso ngazulinye ningamaqhawe okubongwa ndencincelile kude manikiniki okode ndigqobozela kuba ndisitheni lizwe hayi ninomlando kude manikiniki nyaka uthile mandulo kaloku madoda kwantu wayezisixhibo uthi elalequla ngemehlweni abebona abafazi neemveku zilala zisothuka ngoba kaloku ondlebe ezikhanyilanga babebeziko lokwingathi ngoonogwaja kude manikiniki hayi khona ndiyakhala kaloku ngoba kaloku imigudu okokomkhulu bebeyenza ngela xesha yayingabonakali ngenxani yaxesha nesantya sabakhanyayo intlungu emehlweni zengwevu sekwakwethu zikhala zijongile zibona abafazi neentsana zabo zixhaxushwa kusemva kwale ntatyana imelene nathi apho kukhona umqolo oomama ababefihliwe ngexesha ekwakuphethene kakubi esi sizwe kunye nabantu abamhlophe bafihlwa koomama phaa ngenjongo yoba babe likamva lesizwe kuba abanye babephethe abantwana bafika ke indlu emhlophe
ekhosini emhlophe belapho abamama befihle apho yabangcweleha yababulala bonke abo babelapho. Sukela koko ke lo mbhali yahlala ezingqondweni kungekho nto ebonakalayo esisikhumbuzo salona, kodwa kwaleli thuba ke esisizwe esikhokhelwa uNkosi uZwehlangene. Kulapho ke uZwehlangene nesizwe benza isigqibo soba makubekho umhla wokukhumbula le mbhubhiso. Asivuyisani nale nto.